ауызында ер теректен, ертек болған қызық көптен. Бір әңгіме есімде бар, айтып соны баяндайын. Ерін бейін, аян байын, тыңдау үшін кел балалар. 500 жылдар шамасында, сонау Ертіс жағасында, болған біреу саржан атты, даңқы шыққан мерген екен, талай жерді көрген екен, сүйіпті жұрт сол қазақты. Олехей, алақай, саржан ағай келет. Мерген келе жатыр, тағы да олжалы көрінет. Сүйінші сұрайықта. Сүйінші, мерген аға, сүйінші. Ұлды болдыңыз, мерген аға. Айсылу жеңгей, ұл босанды. Олды? Иә. Міне, балақай, бердім сүйіншіңді. Естимісің, сардалам. Мен әкем олды. Қариялар қалыптарындар. Ағайыннан ажырап, қайда бар болайын. Ал ақсақал, сәбидің атын сіз қойып беріңіз. Ә, бәрекелді балам. Батырдың жүрегім берсін. Балуанның білегім берсін. Есімің сенің толағай, толағай, толағай. Батыр болсаң, жауға найзан тисін. Бай болсаң, елге пайдан дейсін. Қане, қане? Құмтікі мұқты болады кен? Қане? Опа! Міне! Қай, міне кек! Балам, отына келіп бері қойшы. Жарайды. Міне кей. Ай, ай, ай. Әке, мен тартып көрейінші. Көре қой, балам. Бойындағы ғаламат күшпен, айналыста пайдалы іспен, арманы көп ойына түскен, жақсылық жасауға асыққан, ойланып жыл толғанда ештен. Әркенің өссін. Қане, жүр. Сау бол, апа. Сашнок!
Балам, тұра тұршы. Әке, аздап демал болсақ қайтет. Е, балам, сен жатып ұйықта бола ғой. Ал мен қасыңда отыра тұрам. Әке, бұл не деген үлкен мұсық? Салқында дауысуға түсіп. Жылдар өттім жазғы тұрым, басталды бір жаман ырым. Жаумай жауын жалғыз тамшы, ерте солды гүлбей шешек. Еркін өспей қуырады шөп, етке тиді ауыр қамшы. Еккен егін өнбей жерге, еткен еңбек ұшты желге. Ел күйзелді ем табалмай, жабырқаған жарлы қауым. Жалбарында тілеп жауын, көк жерден көзін алмай. Қалай жауын жаудырам, ел сусынын қандырам. Апа, айтыңызшы, қай жерде жауын көп жауады? Сонау күншығыс шақта төбесін көк тіреген Тарбағатай деген тау бар деп естіген балам. Сол тауда жаңбыр толастамайтын көрінеді. Ол жақта құрғақшылық деген болмайды екен балам. Апа, онда мен сол тауға барып, қайтсем де елімді, жерімді құрғақшылықтан құтқарамын. Жолың болсын балам. Жолың болсын балам. Келе ғой, саршынақ. Мә, жи ғой. Басындағы қарын қоса, бауырындағы аңын қоса, шайқап бұлақ көп орманды, күшпен әрең алды дағы, арқасына салды дағы, келгенізбен қайта оралды. Арқалады ауыр тауды, жаншып бара жатыр жанды. Маңбайдан тер көл болақты, жеткенше дем алмайын деп, жарты жолда қалмайын деп, шаршаса да тоқтамапты. Болт келе жатыр, болт! Қане, қайда? Астапыралла, тау жылжып келеме өзі. Ой, бұрай, мұна бізді толағай бол. Апа, толағай тау көтеріп келеді, енді жаңбыр жауады. Не дейді?
Жаңғы жауап дейме? Құдай тілеуімізді берген екен ғой. Толағай жау! Балам! Қас! Жалғызым. Аусыпты заман талай, аталғалы тал толағай. Сол үлкендер ертек еткен, алыпты тау басып жатқан. Ана сүті тас болып қатқан, күрі дәлі өткен кеткен. Толағайдың төңірегінде толқынбаған желмен бірге, көк теңіздей көк шалғыны алыпты жұрт ардақтайды. Алып атын бір атайды, жылда жаңбыр жауған күні. Толағайдың жаңбыры? Толағайдың жаңбыры! Толағайдың жаңбыры!